Ima bhacna féin le déine, tá ag smaoineh go bhfuil mo sprioch nó mo chospóir beidir ma héil chun díriú cuasaí inreachtanachta. In nailge ach i gcultúr go generarálte, tá ag irí go bhfuil deisna ag níos mó daoine shréimhacha cultúrtha a aimsiú, agus tagann sé sin tríd mo cheol féin ach cinnte go dagann sé trí pobl chu freisin. Uaireanta tá sé sin ar lína mar hampla déanam se ranganna aráníochta ar lína ach caiimiid níos mó spásna a crothú chun búla le chéile sa fíorchéil agus beo i lár na cathrach agus támansá inis im lech lia le beagnach bliana nuas agus cinnte sílam tá mé beo tá mé sláán túil go leir agus bhráilm an brontaine sin don alíonn a thuirt do gach duine más féidirlumm. So